Desde su ingreso na Marina aña pasá, e hidrógrafo a konstruí rápidamente un reputashon siendo lo último komo barko ku sistemanan avansá hidrográfiko di nabegashon i di komunikashon. Ku esaki e barko ta kapas di registrá e presishon awanan, hafnan i kanalnan di nabegashon. E kapasidat aki ta hunga un ròl esensial den nabegashon ku seguridat riba rutanan marítimo i den mantenshon di seguridat di awanan di region Karibe. Durante e estadia den region di Kòrsou i Aruba, e hidrógrafo lo realisá pruebanan ekstenso i rekompilá datonan hidrográfiko. Esaki ta kontribuí na un mihó komprondementu di e fondo marino i e korientenan di marea den e region aki. Komandante di e hidrógrafo, Teniente Naval Segunda Klase, kategoria mas antiguo, Leon Hartenberg, ta enfatisá e hidrógrafo pa motibu di su limitashon di profundidat ta ideal pa rekompilá datonan den awanan ku un tiki profundidat tambe. Ta utilisá e datonan aki pa aktualisá mapanan nóutiko eksistente i otro publikashon nóutiko i ta mantené esakinan aktualisá. Ku esaki Defensa ta aportá na e nabegashon sigur riba rutanan di akseso marítimo. Un bon konosementu di entorno marítimo ta esensial pa apoyá e diferente tareanan di Reino den region Karibe Hulandes. E hidrógrafo ta bolbe bèk Hulanda despues di e pruebanan.